Dae baer van mich, dao kump gein good waord oet de móndj, want hae kalt door de naas. Kump d'r aan thoes van 't keuningsjete, de jas ónger de mayonaise. Drie frikadelle in de bennetes. Toen zag Gerda: "Ich mót dich get vertèlle. De volgende waek zóndig mótte we nao 't OLS in Dilse-Stokkem. Want ich höb mien keuning gesjaote op eine verslete vogel. Bie sjötterie Sint Aldegundig niks. In Buggenum-Zuid. Want in Noord höbbe ze d'r gein." Oh, en toen braak de zóndig aan van 't OLS, hè. En heit waas 't, hè. Blood en bloodheit. Want net veurdet we wouwe vertrèkke, belde nog twee knien aan of ze in de diepvries mochte. Nou, zeg, en net veur 't defilé trap ich toch mit eine hakkesjoon in ein pötje neve de waeg. Blief mich de pötdeksel draan hange. Want we wore nog gein 10 meter wiejer of d'r sting d'r al ein veur de gemeinde veur de rioolheffing. Toen zag Baer: "Gerda, de pötdeksel, dae begint te stinke. Wij kriege raege." Nou, zeg, ich mit Baer nao de keuring. Löp de keurmeister eine kier of 10 róndjóm mich haer. Ich zeg: "Mós se get van mich?" "Nae," zaet 'r, "noe ich aan de veurkantj zeen neet." "Jao, mer," zaet 'r, "doe kums mich zo bekindj veur, mer ich kan dich neet thoes bringe." "Jao," zaet Baer, "det hoof ouch neet." Want wij zeen mit de bus. "Maedje," zaet 'r, "as dich neet zo'n vettige plek in 't kleid hads gehad, hads se de ierste pries gehad mit witlof." "Jao," zaet Baer, "de ierste sjeut hingk altied in de gerdiene."